сәнді, сапалы, ең бастысы ыңғайлы. Балалар үшін залалсыз экологиялық мата мен фурнитура. Үш жыл қатарынан Professional Art сыйлығының үздігі атанған моно брендтің Gulliver, Gulliver Baby және Baton Blue брендтері Еуропаны мойындатқан. Gulliver ұсынған бүгінгі көктем жаз топтамасы мерекеге жиналған ата-аналар мен балақайлардың көңілдерінен шықты. Маған бүгінгі күнде крейз деген киім ұнады. Мен өскенде модель болған келеді. Мини Кейтс Тинс. Бүгінгі ұсынылған топтамалардан кез келген жастағы балақай өмірінің әр сәтіне сай келетін киім табалатыны сөзсіз. Спорт костюмы үйге және серуенге арналған киім, тіпті мектеп формасы да соңғы трендтермен әзірленген. Мұның бәрін 1 сәуір күні Мега Планеттен орын тепкен Gulliver дүкенінен табуға болады. Бұл киімнің жаңағы лекалалары, модельдері 2 жылдан бұрын дайындалатын болады. Бастапқысы 1 жыл жалпы модельдермен дизайны істелінеді. Одан кейін 2 жылында жаңағы лекалалар бойынша түгел өзінің зауытында тігіледі. Gulliver Eco 4 жылдан бері әлемдік нарыққа шыққанында айта кету керек. Оның ішінде Жаңа Зеландия мен Финляндия және ТМД-нің бірқатар елдері бар. Салтанат Пердешқызы, Бауыржан Жүсіпбеков, Әлібек Өмірбеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.